Sagudahan nga rod ti surat ni Evelyn. Agre ka, dati pakasaritaan na, napauluan ti dakkel asiding. Okay, padaanan nyo katahan nyo kayang pumampanaw, tapno no maawatan nyo nga nasaya dati pakasaritaan na. Tamadamdama, kalpasan na, nga maibasa, intay to, sang kamay sa tayo nga mangted ti balakad kinkwana. Sagudahan nga rod ti surat ni Evelyn. Dear Cousin. Sakbay man nga inak binsa-binsaan ti pakasarita kasinyong kablawang kaman iti naragsak nga aldaw mo kastameten ti sibubok la pamilyam ken ti Nemars Studio family. Kablawak pay dagiti padak nga dumdumngeg kinagbibuya iti dayto nga programa nga pudno launay nga makaited liwliwa ken makaited adal manipod kadigiti na dumadu mga pakasaritaan ngayon kay basbasa. Diyak kumaagsurat idi tapat check nga awan met ti parikot ko. Ngem gapu iti panagsasaruno nga panakapasamak ti nakadadanes nakasasaem unay nga pasamak iti biyag ko kasinyong salsaludsude kon ti bagik. Amangan nupudno ti ibagbagada. Amangan nupudno ti ibagbagada nga dagiti nga mapaspasamak iti biyag ko ket adda pa kay naigan deti dakkel nga siding ko. Adda dagiti pagsasao dagiti babbaket kadalalakay kasinyong nga adda kano kayat nasawen dagiti siding ti bagi ti tao. Angim gaputa gaputa di makelak iti baro nga henerasyon, di makelak iti ita nga panahon ket tas nga manmanon ti mamatematika dagita nga superstitious belief. Adda anak amin iti dakkel asiding. Ket isukano amangan no isukano ti gapuna. No apay nga kanayon nga mapaay ken ni ayat. No apay nga amin nga lalaki nga aglabas iti biyag ko ket may maysa ti agbali nagasat da. Irugik man ti amin kasinyong idi agayan ayat kami ken ni Rocky. Ni Rocky nga inayat ko ti usto, inayat ko ti urayla. Angem ka maudyanan na mapukaw kumetlaeng isuna. Oh, Rocky. Oh. Itata na ipaay ko ken kanti amin-amin ko. Baka mat no agbaliw ka kanyakon. Ha? Agbaliw? Anya ti kahit mo asawen, Evelyn. Amangan kunak no sa anak ton nga anya aya deta nga pagbagam. Baka ket no isulaeng ti tarigagay mo kanya ti kinababaik. Ay ayaten kaunay, Evelyn. Nangro naman itan. Ta naipaay mo ti amin-amin mo kanya. Ket nakasagana ak nga mangsungbat tinapasamak kadata. Talaga ka di? Wen. Kamaudyanan na. Usto metlaeng ti panggedeng ko nga nakirelasyon ken ka oray no adu dagiti bagbagada kanyak ga. Nga saan ka no nga si Kati Rumbeng nga ayatek. Gaputa itsuram, gapu iti langam. Aglang na nga ka nga tirong. Gapu ka digita nga tatom, ultimo ni nanang ko ket ibagana nga amangan no agsagaba agtulaking ka. Taapay, gapu ka ditado ti tatok, ket saan anak nga rumbeng nga ayatem. Pamati ngamin ni nanang
nga iti kasta nga langam ket basagulero ka, barumbado, naloko, ket amangan no agsagaba akto. Amangan no dangdang to into nagasawatan. Saan nga gapu tatatuanak ket aramidik to dagita nga ibagbaga ni nanang mo. Agpaiso nga nabarkada agpaiso nga idi kabanbanwagak. Nailaw anak mo't iti sabali nga dana. Ket saan kumuten nga may babawi dagiti nga tato. Agpaiso nga adda ti gang wenno fraternity nga nakisalyak idi. Ngem nagbalbaliw ako, Evelyn. Nangrunay di namamu ka. Nangrunay di ta agayata kun ken ka. Ket agayat kamit kanya. Iso nga di ka madanagan. Paniknikak to kadagiti amin nga tao nga mangibagbaga ken ka nga saan nga siyak ti rumbeng nga ayatem. Nga saan ka nga nagbidot nga nangipatig kanya. Ah, okay. At least amukon. Nalagaan ti riknak. Agawid ak nga ro din. Ket adapit trabaho into ng bigat. Sige, Rocky. Agan-anad ka nga ro akin, agawid ka na. Wen. Awan di pagdanagam. Itatanay tulnog kan, sumrek kan iti balayo. Tagi na nakamatan. Agan-anad ka. Saan kamot nga napuutan nga si Mangpet idirabi inanak ko? Medyo naladawa ka nagawid nanang adapi kami napanan mi kini Rocky. No kasta ni Rocky ti kadwam di rabi Wenang, takalpasan nga sinukon nak iji opisina, napan kami na nga iti restaurant. Kaya adapi sa bali nga napanan mi. Talaga ka din nga ni Rocky ti kayat mo nga agbalin nga katakunay na mo iti tungpal biyag mo anak ko. Nang nibagayo manen deti itsura na ket saan nga iso ti rumbeng nga saan mo't anak ko? Napaniknikak mo't ket din nga nabayag mo't nga nakaanos nga mangitultulnog ken kadito'y balay. Ken nadayaw mo't tunggal ka sa ritak ket nadayaw. Madlaw nga amuna nga dayaw, amunat agdayaw kadagiti natataengan ngem isuna. Kasi nga talaga ni Rocky nanang, di itsura na laeng, kaslaglang na nga barumbado, ngem ti kinagpaisuan na, nakasingsingpat ni Rocky. Siguro, idi baro pala isuna wenno idi kabubingan na, agpaiso nga barumbado ngem itan nagbalbaliw ni Rocky nanang. Nasaya at ano kasta anak ko, nga men di mo latamot may gagangkailaan ti maysa nga ina nga panunutan na ti pagsayaatan ti anak na. Ang naamires kumot laeng nga dakkel kamutan nanakem kan amumon ti aramidem anak ko. Wen nanang ket patsek nga saan ka nagbidot iti pangeddeng ko nga nagayatak kenkwana. Ket iso nga talagan. Aklonek nanang, naipaay kon ti amin ko kenkwana. Anya, gaputa, agtalikak kenkwanan. Ket kunana nga, nakasagana kanon nga mangsungbat kanyak. Numan agbunga napasamak kada kami. Ket, aguri ka nanang ta. Sungbatak laang datoy. Sino ka dita umawawag anak ko? Ti mama ni Rocky deti nanang ni Tita Rose. Malakas sung batam amangan no nasisita ti ibagana. Amangan no umaydan makitulag nanang umayda dumanon dito balay. Anya. Baka umayda makitulagan ati panagkalay sami. Alagas sung batam nga ro din nanang. Hello tita. Good morning tita. Tita? Abing magsangsangit kayo, tita.
Anya? Anya tinapasama kin Rocky, tita. Anya ka no anak ka. Ni ka no Rocky, nanang. Nasangkot ka no ti gulo di rabi Ba, kadwa na di ti barkada na ko ng tita. Ada na sagangda nga. Anya? Diyos ko! Diyos ko, Rocky! Kamusta ni Rocky, tita? Anya? Rocky? Saan? Saan nga po na, tita? Tita? Saan? Nakaraglag sa kabilay ni Rabi Saan? Saan nga mabali na matay ni Rocky? Rocky! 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 Alaos to na anak ko. Manon nga oras nga aggan anugog ka. Api nga kasjay tigasat mi kiniraki nanang. No kaano mat nga napanik ni kakon nga ison. Ti kayat kong agbalin nga katakulay na itong palbiyag ko. No kaano matan nga naibahay ko ti amin ko. Nakaragragsak kami, nanang. Wala maawatan ka, anak ko. Ang imday tak nga pasamak kat saan tayo nga nag-aayatan awan Apolos. Tina. Awan Apolos, ti makaammo, ti gasat, ti tunggal, may sakada tayo. No, api nga minmut, nga di magaspela ka na iti barkada na. Imbilin ko nga agdiretso ni agawit. Ay, apay nga min aya naggapgapwan yo, apay nga nakasagang da idi ka kalaban da kano nga fraternity. Giti amok man no nagbalbaliwan ni Rocky anak ko. Tinundak ka mo, nanang. Siguro agad naman na di magas. Awang matiplano da nga makilaban. Ay, Rocky. Maala anak ko. Kasta nga talaga, tibiyag. Saan tayo nga ammo, no kaano tayo nga ipulang tibulod tayo nga biyag. Itinabarswa, isuga. Sursurwam nga aklunan, tinapasamak kini Rocky, anak ko. Anak, nagsakit. Rocky. Saan kami pa nga nagkasar kini Rocky ng panagriknak ket nabalo akon kasinyong ngamin no saan ko nga pimusay ni Rocky. Amangan no natulagen ti panagkalay sa amin. Ngamin karkarigatak nga linipat ti amin. Mano nga rabi nga sinangsangitak ti ipupusay ni Rocky. Imbaglakit din taadda ni nanang kan dagiti gagayem ko. Nga nangan andi ngay kanyak. Kasla saan ko nga mapagsusurot ti trabaho idi. Ngem kalpasan ti sumagmamano nga bulan. Inot ba't nga nailiwliwag kon ti amin. Oh, itaman lang nga makita ka nga umisem, Evelyn. Ha? Sign nga tadaytan nga naka-move on kan. Adala nga min nakita nga video diti Facebook. Diti bossing. Ni Malupiton. Mayat dayta sis. Agbuya ka digiti videos na wano digiti nakakatkatawa nga videos digiti komedyante nga vloggers. Tapno no mailiwliwag mo tinapasama kaday di boyfriend mo. Kasta nga rod nga agpaiso ti raramidek.
Sis Katrina. Um, Adda ka barbaro nga kaopisinahan tayo Adda nagpaiso ang naggapo iti sa bali nga kumpanya. Ket rinekrut sa ni boss. Inuperan na kano dakela sweldo. Ah, in fairness gwapo ti kabarbaro nga kaopisinahan tayo, Katrina. Ay, mun gwapo ngem di tala mo baka da asawa nan. Rugrogi namat nga rod itay, nakababain mo't no, saludsodin tayo no, da asawa nan. Wen mat kidi adda ngamin pagkakaingasan da kini. Kaday di Rocky. Awal lang ngamin ti tatuna. Kadi, kas na adayumat. Baka mo't no panpanonotan pa ilaing day di Rocky. Iso nga ti pagarup mo, kayong ingas na ti baro nga kaopisinaan tayo. Saan? Adda di ti features ti kabarbaro nga kaopisinahan tayo nga kapada ti features ni Rocky. Alawin ka din, Evelyn, Diyos ko. Kaya mo man, no, naka-move on ka. Saan man, naka-move on akon. Kasano nga rod, no, adagaram ken ka. Kahit nakadi nga sawen, open kan, nga ag-entertain, iti suitors mo. Ape ka din nga saan? Ay, kahit ko data. Amom, ad-ada nga makatulong ken ka, no, ag-entertain ka, iti baro nga suitors mo. Ad-ada nga, alistom nga malipatan, day di Rocky. Naamiris ko mat nga awan mo ti maramidan na ti kanayon nga parang laglagip ko ken kuana ta iti kaano man saan ko nga maisubli ti biyag ni Rocky. Rumbeng na laeng sis, rumbeng na laeng nga move on ka ta adupay ti lalaki dita. At dapat ti sabali nga ayat nga dumting to wenno sumangbay to iti biyag mo. Iso nga lokatamlat ta ti pusom. Agyaman na Katrina. O sige, ituloy ta nga rin trabaho. Agyaman ti panangawis mo kanyak nga ag-lunch, Sir Danilo. Ape nga Sir Danilo ti awag mo kanyak. Saan mo't nga siya ti boss mo? When ngem nangat nga to ti position mo ngem siya, uri no nabiit ka pa nga agugubray ti kumpanya, ngem nangato nga sigod ti position mo. Posisyon laing day jay. Alakat no adata di opisina, mabalin nga awagan na kiti sir. Ngem, since adata iti restaurant, nga datamat laeng, ken saan mat nga related iti trabaho ta dati iumay ta ditoy, awagan naklatan iti Danilo. Wenno Dan. Dan for short. Ay, Dan. Mas daawak laeng no api nga inawis na. No api nga siya, ti inawis mo nga mangan diti restaurant. Idinto nga nakadadumat ti dadumapi nga kaopisinaan tayo. Well, to be honest with you, adu nga agpaiso ti kaopisinaan tayo. But when I first walked into the diretso ang galatan. Damo ka nga makita. When I first walked into the door, si Kaadagos tinapansin ko. Ha? Adayuak mo ti Jerry daw, sir. Ay, Dan. Kahit ko sawen, apaman nga makitag dagiti agbalin nga kaopisina. Si ka tinakaagaw ti atensyon ko. Dan? And I've learned na nga gapgapom ka no iti previous relationship nga saan nga nasaya at tinagtungpalan dadya nga relasyon. No kasta
Amo mong tinapasama ka di ex-boyfriend ko. Yes. Um, Before I asked you out, I asked about you from our boss, from our office mates. Ala, Danilo, marites ka maggayan. No, no, no. It's not being marites. I just I just I just wanted to know you. E di, siyak na tan ti pagdamagam saan nga sa bali nga tao. Well, ah, you're right. Gusto ka. Ngem, kahit kung amin nga, adda iti information ko about ken ka, tapno no, amok no kasano ka ngay approach. And, agyaman nakta, imanugot ka nga, umay tag lunch dito yung restaurant. Ngamin, panagrik na. Agkursunada akin ka, Evelyn. Ala, Danilo, damo nga aldaw pa'y laeng nga agam amuta. Damo pa'y lang nga nakita na. Agkursunada kan? What? What's wrong? Normal laeng met day jay saan ka di? At danto pa'y timakon ko na nga first, love at first sight. Baka kit no love pa'y kit di day to marikrik na kengkan. Danilo, inawis nak lang nga umimangan. Angem saan mo na mangmangan ti ubrata? Ay, well, kabayatan na nga mangan ta. Let's get to know each other. Siak, ni Danilo, I'm 34 years old. Inauna kang siyak iti upat nga tawen. Yeah, I know. Dinamag ko pa yung titawin mo. Ala, sika nga talaga, Danilo. And single, nabayagin na single. Nabayagak mo nga mangup opisina. Kinagpaiswan na, imakarak iti sa bali nga kumpanya kaputa ma-board na. I wanted to experience something new. I wanted to have new colleagues, new friends, new people around me. Ket panagkunak ket usto ti decision ko. Gaputan na amu ka, Evelyn. No ikan na kiti gundaway ko. Kaya't ko tiyag daton king ka. Danilo. Oh, saan ka ba't nga apurain? No, kahit ko lang nga maamuan, no palubusan na. No nakasagana ka din, nga agayat manen, Evelyn. Oh. Manon nga rabi anak ko nga makitak nga itultulod na ka. DJ ka opisinaam nga kunam. Angim unang angim imbes akut seke motorsiklo mo ti pangitultulnog na kang ka. Saan nga delikado anak ko? Naanad nga maneho ti motor ni Danilo nanang. Kan dakkel mo di motor na. Dakkel nga agpaisaw. Angim di mo laam mo ti aksidente ket di mo ammo no kaano nga mapasamak. Api ngamin nga panunutin nyo ti aksidente nanang. Ti panunutin nyo, naka-move on na kon kaday di Rocky. Ket adamanen sumangbay nga baro nga ayat nanang. Talaga ka di nga agayat kan. Sinong batam ka din day nga Danilo. Saan ko pa nga inaklon ti panagayat na nanang. Ngem adan marikrik nak panagayat ken kuana. Ala, paliiwan pa ilaan nga nasaya at anak ko.
Tapno saan kanto nga manan nga masakitan. Panagkunak nanang awan ti madi nga tarigagay ni Danilo kanyak. Inyam amunak maten iti pamilya na. Nasayaat no kasta anak ko. Baro nga talaga. Wen nanang. Kan at least ka opisina kanayon ko nga makikita, kanayon ko nga makadwa. Nalakot. No agayat kan kuana, kano nakasagana ka nga sumrek manon iti relasyon anak ko. Kat nakasagana manon ti bagi ken riknam iti anyaman nga ipaay dahita nga panakirelasyon mo. Ala, awan ti masaok anak ko. Ada aklata iti likudam nga nakasuporta king ka. Agyaman ak nanang. Nga laikit ti amom tong arod kanyak. No, ibagam tong arod kanyak, ipakaamom to. No sinong bata mo. When ananang si Kantupay, kat di mo kayat nga Mount Udi ka iti damag. Ay, talaga, Evelyn? Saan ko pa nga inaklon ni Danilo nga planok nga aklonen ton ti panagayat na kanyak. Sung batak ton into no, in kami ag dinner iti restaurant. Ay, ngim saan ka makatagari Diyak kayat nga, ununaan na, baka kat no makadlaw ni Danilo, kat adan ton ideya na nga, sung batak isunan. Uy, silent tak. Saan ko nga ibaga? At least sakti mo na nga ng ibaga ang mga best friend mo. Ay, maragsakan na king ka, Evelyn. At least naragsakan tumanan. Saan nga kasla idi kapat patay di Rocky nga. Kasla mapukpukaw mo ti panunod mo. Ang imitan, makita manen dagiti agminar manen ti ragsak mo. Gabuta agminar manen ti kinapintas mo tatang adamang papablooming king kan. Sika nga talaga. Alakat bareng taisunti na ikari para kanyak. Bareng ni Danilon, tinaikari nga, balin nga katakunay-nay ko ititong palbiag ko. Talaga nga gayatak amin ken ko Katrina. Ay, kilkiligay na kada kayo. Kilkiligay na, Evelyn. Oh. Sapay ko mata, saan mo nga ikanti sa balik ka ipapanan na? Dati panangawis ko keng kang check-in diti motel. Baka kit ibagam nga apuraeng ka, Evelyn. No, saan? Danilo. Maawatak mo. Ison tumadla ti pagtungpalan na. Napanagnagak mo nga. Pudno ti panagayat mo kanya. Kan agayatak mo't king ka. Agyaman ak mo kasta. Kan we're both adults met then iso nga it's understandable. Don't worry. Anyaman ti mapasamak ka data. Saan kan to nga baybayan? Saan kan to nga saktan? Agbunga man ti aramidin ta. Nakasaganak nga mangikasar king ka, Evelyn. Agyaman ak to kasta. Sabi ko matapat gam tung paalam day nga karim. Ikariking ka. Ngamin, diya kaya ti masaktanan. Napadasak namin itin. Awan ti pagdanagam. Uri mang kadi kasarkan into bigat. No iso ti kunam. Talaga? Uy. No ayat mo. Bunagig ton ti pamilyak. Tumay kami ton dumanon iti balayo. Alawin ka din. Iso nga awan ti pagdanagam. Umay ka man dito. Arakupin ka man iti nakairot.
Evelyn, my love. Ken agkak man dagiti bibig mo. I love you, Evelyn. I love you so much. I love you too, Danilo. Siya kundi magikat iti pagan-anay mo. Tulungan ka mat nga magikat iti pagan-anay mo. Okay? Itatala mo lamang tangan duwan. Agidata ni ti katre. Agdata ka. Taparagsaken ka, Evelyn. Akas ti panang paragsak kung tumitking ka. Into no sumublatak mat, Danilo. Nagmayate na dingdinggan, Evelyn. Danilo. Bayanak nga. Romansain ka. Kiti pariknaking ka. Tinagpaido mga imnas kinraksak, Evelyn. Danilo. Agree ka. Apay. Madlaw ko nga, pababa ka nga pababa. Kat asidig kan kadagita nagbaitan tilupok. At nagbaitan dagita lupok ko lang ko nga. Oh, ket? Ipakpakaunakin kan No ada makitam nga, nangisit nga dakkel. Ha? Siding no kwa dayta. Baka ipagarup mo nga kurad when no anyaman. Ay, ada. Diyak ko na ngamin makita. Taday talayang lampshade ngamin mat, kanda ti dim light, tinaka-on nga silaw. Ada. Ang mga ada makita mga nangisit, ipagarup mo nga, no, sana kakasya. Mabalin ka din nga silawan? Api nga silawang. Tapno makita. Tapno mamati ka nga siding nga talaga. Apay diskumpiyado ka kanyak? Saan? Kahit ko lang nga makita. Ngamin, kahit ko nga makita ti amin-amin mo. Ultimo dagiti kababasitan nga siding mo. Kahit ko nga makita. Sige. Aramate mo latan ta cellphone mo. Silawam latan. Paunibot panakaisentro na dito dakila siding mo dito yan. Win nga rod. Kasla na. Paunay panakasentronan. Nagbukil mo't pa nga rod. Kasla na takuban na ti buong nga kinababaim. Kansyawan na kumon. Diyak man na mo, tati kinaado nga. Pagtubuan mo pa. Pagtaudan dito nga siding ko kit di tapilaang man. Angim okay lang. Kakaiba. Kakaiba nga. Kaslak lamang mangan iti dark chocolate. Nukas pagarigan ta. Danilo. Wow. Kaslak lamang mangan iti. Ti anya. Ti tagapulot. Uy, brown mo ti tagapulot Ay, una niya. Anya ka dadigiti black nga makmakan. Black nga bibingka? Da ka di black nga bibingka. Ay, nakset. Ay, saan mo't nga nakset tiraman na? Hindi ka... Kaiimasan nga raman nga naramanak. Danilo.
Kat kanayon kong tungakan ka ng detoy. Detoy adda dito'y nagtaudan ti dakkel a siding mo. Danilo. Ah, nakasagana ka din. Kaya't kung ngagmaymay sa dagiti bagita. Ulitek, ti agkariking ka, Evelyn. Nakasagana nga mang sungbat, ti anyaman na mapasama ka data. Nakasagana nga mang ikasarking ka. Agyaman ak Danilo, kit sabi ko mata sa anak nga nagbidot iti pangeding ko. Sabi ko mata sa anak to agbabawi. Iusok ko nga Ruden. Danilo. Evelyn, I love you so much. Ipagpatig ka unay-unay. Danilo. Evelyn. Agyudantan nga aglipas. Sige. Naturog sa amatin ni nanang mo. Kahit ko kumapay nga mamam mo, kahit ko nga kasarita ko nagkuma. Namam mo kaya man. Kahit ko nga ipakada kaging kamanan. Talaga nga di ka makuurayin anya. Kahit mo na. Kalpasan nga dan napasawak ka data. Kalpasan nga naipaay mo ti amin mo kanyak. Namabalbalil ako makit. Asawain kan. Namabalbalil ako dawate konti imam kininanang mo. Sobra ka mo. Pagtutulagan tayo ito. Di ba't ko naman nga dumanon kayo ito. Kaduam ti pamilyam. Wen. Kasta nga paiso ti plano. Baka marabyan ka una yun Ano nga ti oras yun. Datapi pa nagmotor mo. Awan di magdanagam. Makita mo, naanada kang motor. Un angin di mulaan mo. Alagan anad ka Uri tagkita tanto manin into no bigat sa opisina. Good night, Evelyn. I love you. Good night. I love you too. Nakaruden. Agan anad ka. Wen. Ala! Danilo! Diyos ko! Danilo! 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 Di mo samat gargarawan talabay mo anak ko. Inlabayang ka pa yan. Tapdula ang mangan ka anak ko. Di mo kadipay nalipatan dahil di Danilo. At dan 2 bulan anak ko tinapalabas sipod pimusay ti kaayan-ayat mo. Rumbeng nalaeng nga mangan ka anak ko. Ni kumut-kutong kan. Alaan. Sagpaminsan ngamin nga. Sumken itilagip ko ni Danilo nanang. Naku mga minsan ko pilang pinagawid. Anya, pinaumian ko lahat ako madito'y balahin. Apaulit pa nakairanranan di nakatartaray nga lugan. Nga nangdong pare ti motorsiklo na. Ay saan mo nga pabasulin ti bagim anak ko? Aksidente ti napasamak. Saan mo nga nag-aayatan ti amin? Agit alamangan ka na anak ko pangaasim ko madadanagan aklaunay king kan.
Pasensya kayo nanang. Pilpilitek mo nga lipatan ni Danilo. Isu nga, aramidik ti amin tapno malipatag isu na. Pagbali ni mga busy ti bagim anak ko. Liwliwa ti bagim. Rumwar ka mat. No kasto nga awan ti trabaho. Tapno saan mo nga malagip ni Danilo. Nabayagan day ipupusay na anak ko. Rumbeng nalaeng kuma. Nga ag-move on kaan. Kinayam idi ka day diraki. Kaya naman ang anak ko. Panunutam ti masakbayan mo. Anya ti kahit masawin, Evelyn? Siguro saan ba't nga dakas no denggek met sagpaminsan ni nanang? Taapay. Binalagan na kiti. Nga ni day diraki. Saan ko nung gapo ka no iti tsura na. Gapo ta barumbado lang na. Ngat agpeso nga barumbado. Sa anak to ka nung agragsak. Agpeso. Gapot kinabarumbado na. Isot nakatkatayan na. Kat ni Danilo. Binalaagan na kidi. Nga delikado ti kanayan nga panagmutmotor na. Aglalo kat kanayan nagbat nga ron nga yangkas. Ilubon. Kat pimod no ti imbaga ni nanang. Isot nakatkatayan ni Danilo. Kat kuna ni nanang. Agayatak ka no manan nga baliiwag nga nasayaat. Nasken ka no nga di saan nga asidig iti disgrasya wenno asidig ti papatay na. Kat kasta ti aramidem Evelyn. Narigat mat no maulit to manan tinapasamak ka. Nga kalpasan nga maipaay mo ti amin-amin mo. Isu ti pupusay dan. Isu nga paliiwig to nga nasayaat. Nga dan to agarem kanya. Nasken nga saan nga barumbado, saan nga agbutmotor, saan nga asidig ti disgrasya. Deti sigurado nga agbayag kami. Sigurado nga no da kami ti agkatuluyan. Agadan kami to nga lumakay kinubumakot. Aminduan nga kasla panagrik ket na balo ak. Anya ti ko naman ako. Umay agarem ka ni Esteban. Ket man ano nanang. Ket amok na nabayag ga agkursurada ken kanday di nga Esteban. Angim saan ka di nga binasted mo ide. Idi DJ nanang. Angim idi impalagip na dati dato na kanyak nga no kumusta no dapanamnamanan siguro akat nadamag na tinapasamak kanyak nga namindua nga pimusay digiti kaayan ayat ko kahit nakano padason manen nanang ti agdaton kanyak. Kahit pinalubusan mat. Laklakayanin anak ko. 55 ti taon nan. Inaunaak lang ti 2 taon ng isuna. Ket man ano nanang. Age doesn't matter matakunada. Tinasisita, nagagat ni Steve. Steve nga, sino nga Steve manan? Ni Esteban. Ni tatam nga Esteban. Steve kano tiyawag ko kenkwana nanang. Ay, tayo di panagsarita mi, idinapan kami nangan iti restaurant. Saan na kaya't nga awagak iti tata Esteban? Saan na kaya't uri Manong Esteban? Manong Steve ti awag ko kenkwana. Ay, anak ko. Saan nga gapu ata namin doon nga pimusay, awan no pimusay na
ti dua nga nagbalin nga kaayan ayat mo, ket agbalin kan nga desperada anak ko, nagadut lalaki dita. Uri ado nanang no, asidig da mo ti disgrasya. Kapag kunaam nga, saan nga asidig ti disgrasya ni Esteban, gaputa karo batay laang nanang, kaya nasawen, saan tong aglugan, iti motor, walang nyaman nga lugan nga umay agarim kanya. Anya, kaya nadalaing iti balay na nanang, nga agururay ti abang na, kadag iti nakalawlawa nga talon nga patalon na. Kasta aya, ket adamot dagiti tartaraken na nga dingwan, ken awang kanumot ti nakaro a sakit, awan kanut sakit na nanang, napigsa pay laeng suna. Isu nga, mabayag to nga panahon nga, no isu man ti maasawak, ay anak ko, nagbalin kabutin nga desperada ako nak. Saan nanang? Awan mo ti dakas na ti kuna ka. Napudno mo ti tarigagay ni Steve. Ken maysa, adamot lang ana. Uri no laklakay nga amang imbitisyak, tandaan naman ako, 25 nga taon ti gidyat yaw. Man ano nanang, age doesn't matter nga kunada. Wun ba't kit di Ang apay agayat kakadiking kwanan, masursurok tumot lang nga ayatin nanang. Ay, apo anak ko aya. Kahit mun salaang mo't nga makaasawa kan. Kahit ko lang nga panagnikan nanang, nga saan nga pudno dagiti mangmangig ko nga sayang guseg. Nga anya, nga may saak nga babalwan. Babalwan nga. Ayun anak ko. Bakakot nga. Gapu ka dayta. Dakkel asiding mo, iso nga kasjay. Anya? Malagip ka o saan ka di nga. Sakbay nga nabagko-bagkong day dirake. Gabgapuyo nga nagkanaig kayo. Ket si Maruno ni Danilo, kalkalpas yumot. Kalkalpas nga da napasama ka da kayo. Sana disgrasya. Ket anya ti kahit yung asawan nanang. Anya ti parparipiripyo. Anya kay papanan na ibagbagayo. Nga, ada pa kay naigan day tadakkel asiding mo. Tinapasama ka dakwada anak ko. Ala ni nanang. Makaluma kay nga talaga. Mamatmati kay pala ti kakasta. Isumat ti pamati, dagiti babakat kadalalakay anak ko. Idi dagita nanang. Panawon palat kupong-kupong dagita. Ngamita, saan nga pudno dagita? Anya kumat maaramidan ti dakkel asiding itinagbaitan dagiti lupok. Anya kumat ti aramiden, anyat maaramid dati siding nga adda diti kepyas ko nanang. Iti napasama kadaraki ken Danilo. Ay kat day tangarot ti superstitious bilip pamating ako nada anak ko. Nga may saka ababalwan gapo ka day tangem didaam mo gapo ta manulat makaamo nga dadakkel asiding mo dita. Siyak nga inam amog day ta. Nanang mo. Saan nga po doon day ta nanang? Kitain yun to nanang. No bilang laeng tada kamin to kini Steve ti agkatuluyan. Agdan kamin tumet nga lumakay kang pumaket. Anya nga agiddan, kay isuna ka mangrugrugi pa naglakay nan. Kahit ko sawan nanang, mabayag pa'y, tibiyag na. Ay, makaamu ka anak ko. Sapay kumata saan nga pudno, ti ibagbagada. Sapay kumata saan nga pudno, deta nga pamate. Nga si kakot babaluan gapo ka deta, dakla siding mo. Di pa'y nagmalas ka anak ko, no kasta. Kabasol yung ananang, dakay tinangipas ngay kanyak, dakay tinangaramid kanyak, kaday di tatang. Nakabasulak pa yan. Ay, dito tinano mo nga kubok-kubok, ayan, tinalawang nga talong ko. In fairness napintas dito it kubo-kubo, na urnos. Kaslamat din may nga balay. Wen, kasta ngagpaiso, takasta din paaramid ko, tanapya lang nga adda ti paginanaak kurak, no bambantayak dati nalawang nga talon ko, nga patalon ko. Nanginamot siguro at panagpadakder mo ti kasi nga kubo.
nanginabot nagaputa nangina dagiti materyales. No kayat mo to, oray dito itanto nga agyan, wano paminsan, ije tadakkel a balay ko. Hmm, kaya't ko ti kasti nga panagbiag, Steve. Simple laeng. Panagriknak no adak dito'y kat malipatak dagiti problema iti biag. Problema ti trabaho. Ay, talaga nga makaiayo ngamin nga kitkitaan ti aglawlaw dito. Uwan nga agpaiso. Nagmayat nga dingdinggen dagiti uni ti bilit. Eh, nagije baka. At dapay kalding. Hmm. Nakadado nga tumatayab. Ay, halos green amin ti makitam dito. Manipod dito, ingin nga jay, dagiti turod ijay. Oh, subrek ta. Ay, kung gayam. Kumusta ek kumano? Dati dardarirag ko king ka, Evelyn. Ha? Te idadaton ko nga panagayat king ka. Adda ka din sungbat mo? Kinagpaisuan na, Steve. Nagpanpanunutak idirabi sagbayak nga naturog. Isang ako naking kang ipasyarnak diti talon mo. Diti kubo. Diti kalapaw mo. Gaputa addanti sungbat ko king ka. Ay, lukas ta. Mabalingkon nga maamuan, no? Adda mo lang gasat ko. Nga siyak ti agbalin nga katakunay mo ititong palbiag mo, Evelyn. Ang no bilang laeng ta saan nga makaayayo ti sungbat mo, saan napabor kanya ket maawatak. Ang kayat ko laeng kumamot, nga agbalin na paset ti biag mo tapno no, kalpasan day di pan ipupusay dagiti duwa nga nubyom, kayat ko kumanga siyak ti makaipaay ti ragsak king ka. Ragsak nga agnanayon, nga mariknam to. Iti sidong ko, ure no inauna ak nga amang si ka. Yes, Anya, yes, ti sungbat ko, Steve. yes. Mm, Ay, yes. Yes, as in when. Wen, When, kaya tasawan agayan ayatan. Sungbatan na kon. Aklo naman ti idadaton ko king ka. wen. Agayan ayatan. Ay, naimuting. Aguri ka. Abay. Maragsa ka naklaunay. Oh, agrelax ka lang Di mula ang muno kasanot kinaragsak ko, Evelyn. Agyamanak. Talaga ka di nga. Nga, Ipaay mo ti amin-amin mo kanyak. kayat mo ka di. Ket, itatana sa papay. Amwe kon, no talaga ka ba ilan nakpela nga paragsakan. Ay, no day jaga banag akit awan ti problema ka dayta. Kaputa 55 ti taweng kon, pagarup mo ko saan ka na maparagsak. Ay, napigsa pala ti bagay. Evelyn, my sweetheart, my everything. Sweetheart latan, saan di kita everythingan ket baduy nukwan. Sige, sweetheart. Kahit mo sa unit ang al daw. Man ano, ken mayat tanalawag ta makitam ti amin nga rumbeng nga makitam. Ay, kas lakit kumanday taga imbagam. Anya ka diti ibagbagam kahit ko nga makita nga rumbeng nga makita. Basta,
Iso nga rugya akon nga ikatentipagan anay ko, Steve. Ngem, tong palim ti Karim Nga, nga ikalay sanak. Saanak to nga pagsangitan. saan to? Saanak to nga baybayaan kun pasakitan. Iti agnanayon. Aywan. Nga sika. Saan ka to amat matayuan? Ay, saan to? Nabigsaak. Mm. Alawin. Ne, wow. Ay, nakitak mo't laangan ti pakabuklam. Evelyn, Kat sika nga kita ikmamot ti pakabuklam. ay mayat pailaan nga. Ay, uri 55 ko na agad. Makita, at dapat muscle ko. Uwin nga rod, nagmayat ti bagim. Gaputan naruwamak. Naruwamak itirigat. Naruwamak nga nagbagbagkat. Ay, kanayo nak ngagpagnapag na itibigat. Kas exercise ko. Nasaya at no kasta. Oh, data. Nay. Makita mo, ti pakabuklak. Saan nga aglang-lang nga 55? Pudno ti kunam. Saan nga malasin nga? Saan nga madlaw nga 55 ti taon mon? Kasi ka. Sin na ti bag... Uy! O apay, Ti ambok itay no noan niya? buo kan dayta. Saan? Ngam sa awam mo ti makita ka buok ngam ape nangisit. Iso nga ruti ko na ka rumbeng nga makitam daytoy. Ape nga nangisit dayta. Dakkel asiding dayta, Steve. Dakkel asiding. Ita. Gaputa 55 ti taon mon. Adamang ibagbaga nga. Nga. Ay saan? Lipati mon timbaga. Ngam kita igman dakkel asiding agpaysa. Ay hun nga agpayso na. Mabaling nga iggaman aprusan. Mabalin. Ay. Une. Nakinis mo. Sa ambot na nakirsang nukurad kuma. Kanya nga kurad, sana kurad dayta. Siding nga agpayso na. Unay ti pa nakaisentro nanday nga siding. Kita ikmamad dita. Ipagpanpanakil mo. Kwa, Wow! Nakaingar mo't gayam. ay una. Apay para ko na gaputa 55 titawin kong saan nga umingar dayta. Alisto la umingar dayta. Nang runa taadakan. Nga kaayan-ayat ko. Nang runa ito nagasawatan kat inaldaw tanto nga. Ay, Inaldaw? ay una. Kabailak ti inaldaw. Alaman? Itaman nga rod, nga panagdikam kanya, kakabailan pala hindi kita tumtuming mo. Tiyan niya, mang panakpak. Ay, kuna. Ay, no, ding-dinggag dati programa ni Kasinyong yung lamabali na ka sa bayak kumaa. No, adat ti kaduak ang maawamay. Ay, agbibuya ka mat ka, Jai? Wayne. Ay, una siya. O di agiddan tanton nga agbuya ta sa bayan tanton no agibasa ti panakpak. Huwag nagpaiso ya. Alaw may kaditala. Rabawang ka. Anak nga rod. Kitakman ti panakpak ti 55 years old. Ay, awan duma na kadagiti 30 kada 25 years old. Baka kat nalalaingak pangimisuda. Gaputa. Adado ti ambaw. Alaman para makita. Ang kalpasan na nga da mapasama ka data. Saan kag motor Api ko magbuturak ka adaw. Awan mo ti solo motor ka Basta saan ka rumrumwar, saan ka pumanaw, saan ka mapanmakin inom. Ay, sakla uminumat no tay kasta unay pannog ka kanan manmanuak ka minom. Ada ka di kariririm, baka kat no masagang mo dita, masabat mo ta, bagko-bagkungan na ka. Ay, saan? Api nga ibagbagam da kita. Sigurado klaeng.
Alang arudan. Rugyan ta karudan. Sweetheart. Ah, ah, Steve. Evelyn. Sweetheart. Apo, Diyos ko, kabailam nga talaga. Apo. Ah, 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 Apo, abayaga pa rawon da itinaudi nga napadasa. Steve. Kabailak ko nagbuting ka. Steve. Ah, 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 Abay, Steve! Steve! Ay, diyak makagas! Anya! Anya, mapaspasawakin ka! Tulungan na kami! Tulong! Tulong! Ay, unay ka na, anak ko. Ay, unay ba't tinapasama ka na, anak ko? Kunak nga minking ka. Abi ka kasjay. Kunak nga minking ka. Lakay unay ni Esteban, paraking ka, anak ko. Abo nangam na salunat mo tayo sa nanang. Abi jakbat ambo. Nakabayatan nga padagnaig ni. Kabayatan nga nakarabaw ka dyan kabang nga da mapasbasama ka na kami atak maatake na. Hindi awan ti baka amo ti gasat ti tao, anak ko. Nilaeng apo Diyos nga na marswa ti baka amo no kaano tay nga ipulang ti bulod tay nga biyag. Api kasi malaengan na kanayo malaengan. Nakalpasan nga da mapasamak. Ay talaeng nga nga kabayatan na madama. So ti pupusay ni Danilo. Ay Danilo ni Steve Kurak pa din. Mapagsinukat ko pa'y tinagandan na lang. Ti kinaadotan nga natay kalpasan nga. Itamamati kanti ko na kanakaw. Baka babalwin ka nga agpaiso gapo ka dahi tadakila sidig mao. Diyak mamatmati ka dagita nanang. Awanti scientific basis na dito magbagahyo. Anya kumat maaramidan dito dakila sidig dito yung nagbaitan dagiti lupok. Kaya ipupusay ni Steve. Apay makapa-high blood, makapa-atakit puso ko madahito nga siding ko. Makapadisgrasya't motor ka di dahito nga dakkel asiding. Makapaawis ka di ti gulo tapno mabagko-bagkong ni Rocky. Gapo ka dahito nga asiding. Saan, nanang? Saan? Pauna ti gasat ko. Kakaasyak manen nga nangiliwliwag ti amin. Anusak manen kasinyong tinagan anug-ug rinabi. Aging nga naka-move onak manen. Saan ko nga patsen dagiti bagbagan nanang nga siyak ket babalwen gapo iti dakkel asiding ko. Nairanran na laeng met nga kasjay napasamak coincidence laeng. Anya ko mati. Anya ko mat basis na, anya ko mati, ay na, jakla mamatmati ka day jay. Iso nga, hindi naka-move on akon kasinyong, ket nakasaga naman ti pusok, nga mang pasangbay ti baro nga ayat, awan mo ti agarem kanyak. Iso nga tinaramid ko, imbaga kiti best friend ko nga ni Katrina. Bes, awan ka di kabagyang awang pe asawa na? Nga agsapsapol ti asawain na? Aduda. Api ka di, bes. Baka mabalinak nga ireto, iyam amuna kadakwada. Ibagam nga the best friend mo nga kaopisinaam nga napintas, nalapsat nga balasang pay. Already kiti adadya abroad. Ay, adagayam asawa da aminin, Evelyn. Ha? Kay bagbagam la itay nga aduda pa nga babaro nga awan pa asawa na. Sa itay bagam nalipatak nag-asawa dagayam aminin. Adda babaro ng babarito pa ilaeng handa pa agasawa. Agbasbasa da pa ilaeng. Talaga?
mm, dito'y opisina adamot dagiti baro pay laeng kasla likliklikan dakmat. Ah, ibaga man nga rod no adda ti ammom nga bachelor pay laeng ireto nakman. Ano adda angin awan mo ammo. Mm, adu pay nga gagayem ko tinangibaga ak kasinyong nga open akmanen iti baro nga relationship ket no adda mamuda nga bachelor, no adda mamuda nga barupay, nagsapsapol met ti asawaan na, ireto na la kanyak. Ta bareng no ison ti kagasatak kunak ngem panagriknak kasla didak kayat nga ireto iti asinuman. Apay nga ta? Kayat mo sawon anak ko. Awan ti mangayat nga mangireto ken ka kadagiti gagayem da nga babbaraw wenno kabagyan da kasjay. Panagriknak nanang. Jak man mo kadakwada. Napintasak mo. No di da kayat di saan. No di da kayat nga ireto kadagiti gagayem da nga babbaraw wenno kakabagyan da di. Ah, who cares? Malagip ko. Agsurat aklaengan iti programa ni Kasin Yongyong. Taniman Kasin Yongyong ti pagpairetwak. Bareng maireto nakadagiti viewers nang runa kadigiti adadya abroad nanang. Ay, padasi ba anak ko? Bareng no da maireto daking ka. Uy nga ron nanang. Nagsurat ak nga rod iti programam Kasin Yong nga mangnamnamaak nga matulungan dak kadati nga parikot ko. Kayat ko launa yan ti agasawa ket uray no dati ireto-reto dala kanyak. Sa bagay, no agam-amo kami tumot ket maamuak tumot no kayat kunto nga asawaan mo no saan. Ken may sakat uso mo ti kasta itan. Babaen ti social media nga agam-amo, aginnam mo, aginnarem, agkinaayatan, aging nga pagtungpalan na isunton ti agkagasatan ken nagkatuluyan. Isu nga nagtaklilag ti programam Kasin Yong bareng adda digiti viewers nga babbaro, dagiti bachelor, dagiti agsapsapol ti asawaan na. Okay la kanyak uray no natataengan ngem siak, okay lang met no ubing ngem siak. Siak ni Evelyn balasang pay kalpasan ti tallo nga panakapaay ko kini ayat nakalukat manen ti pusok nga mangpasangbay ti baro nga ayat kanyak. Sabi ko tababayan kada ti nga panagsurat ko ket ditoy ko nga mabirukan ti katakunaynay ko iti tungpal biag ko. Agyaman aklaunay Kasin ti anos ken laing mo nga nangibasa deti surat ko ket inakon ti agyaman kadagiti makaireto kanyak ti agbalinto nga baro nga ayat ko. Sabi ko magat nakapidod kay ti adal ken itedliwliwa kada kayo dito nga pakasaritaak. More power to your program and God bless everyone. Toy agpaireto apagayam mo, Evelyn.